Good morning everyone. Haino hai lamsogo ani ketal vlogo tabuk bazio fungni 10:30 hingke ang tabuk bo jaga thangbai tong hingke lake ganao milok kaina nai tongo hingke milok kaina bagui jugaljak hakoro moski dajak tongo hingke moski hingke kisi ani logi ni tubui nai baisongni ori tubui nai hakoro dai klangjak hingke obo ran sugyangui tongkha saka saka ni hingke rankha bisingni ran yang tongkha obono ani logi ni thangbai naidi hatang khuridi di hini sao miyapro kol khainai hingke ang tabuk gotal tuijak tangkhuri rina bagui thangui tongo hingke moski no tangkhuri rinai hingke tabuk to belai khe mwkhutong rok bo damungui tongkha bazar rogo milok taisa rok se kotor hingke 100 ni bisi rok hingke kisa chikon rok hingke 70-80 rok nango hingke o bagui nai chwng tabuk belai khe mwkhutong khaina bagui sak thallaijak hingke ani logi ni khai mulai rok moso rok doina rok norok nukha na tomato rok kaiklang thangkha hingke tabuk khe ang milok kaisinai milok kaina bagui jugaljak ta milok rok ma kainai hingke mwkhutong rok khlaikhe to bazar o asuk paina nangla mwkhutong rok hingke tabuk khe to sapta brum brum no mwkhutong thangui manna haro hingke o bagui nai mwkhutong khlaikhe hatang khunani phaijak ta hingke ang hatang khunani bagui phaimani ko moski ani saka saka ni ke ranjak si do bisingni ke ranja obo mata oro khe lake chini ko ganao lake o o jaga agi babo tongfru bo milok khlai sajak hingke tabuk chwng khlainai gana bahaijak khlai mano hingke finally ang hatang khuri paikha gura tei khlai malia kisi ni bagui hingke obo rangra thong rankha hingke go milok kairi sinai hingke tabuk khe sarik ung tongkha sarik ni chaita baji kha hingke tok rok no sarik ni adai tongo tabuk ma hingke chini tok rok kwrwikha aswk kwbang omo swk no tongsio tok kotor rok hingke tok chikon rok khe tokma bwsakwlui rok hingke maktham tongo hingke bono khe taku kuchawui tonrikha hingke tok kotor rok hingke omo swk no tongo chini tok rok kwrwikha aswk tok tamjani bo bwsa rok tikijagya 9ta rok 10ta rok khe tikhlai pono joto bwsa rok thwi paibaiyo do o bagui nai hingke naidi chini nok gana gini buphang rok tangberi kisa glang glang tongkha kowai buphang rok naidi kowai buphang nai ukulung tabuk khe ani sarik ni duty mui tuilunani daily ni sarik sarik wngkha amo hingke koitha hamya ong tongkha moski baskhe supungui rijak tamjani bo hamya belai bungma da tamda hingke omo khe sosa amo bo haino toriya ang tongbaikha moski rok rijio ang bono daily no moski kwran rok buino ro naharwui noi rwphaio chini oro musukuri ba hingke omo rok khe moski kwthang rijak oro bo kwbangma achai mansi jesu kai amsung na achaijak se moski kwthang rimani bo okdek thwi thangka o jaga ni hingke daily no omo haike sarik sarik wngkhe ang omtoron no mui tuiluo o jaga rogo bungui tongma bagui tamo toriya ang tongbaikha jotono omo haike haibano ang phui khibiya bono kosto kisa ang achai rimani omo haike no tonui rinai borok no ang moski rok kwbang kwbang khe ribai nai hingke tabuk khe ko jinga o haino moski supungui ribo ang go kheto rogo rutugui lama rogo rutugui rio tei buino rogo sanui ang moski rok omo haike rio da mui yaphango omo wngkha omo swk jora dongo kisa kusung dora pungo hingke o jaga hingke kosoi yamani sobai omo buphang kusung yawi ni buphang bara bara khe thaini jara o se takhum joto bwlaisai paribaini omo haike khali khali wngtongo aswk kaham ma khe hamjak jang ro moski rok daily ni moski rio rutugui nai hingke tabuk khe takhum rok se chai parikha buso kosto khe ma khlai omo khe gangla toriya ang tongkha omo bo haino aswk khe moski supungui rijak oro bo toriya ha kisa bono hamya o jaga ni ha borok bisuk naikhe ma khlaio belai kheno bisingo mwkhwtwng twiluik klamani supply bai pipe bai khe twiluik klamani abo tabuk bahaijak wngkha naina phaijak do hingke norok no kisa phunuk gana ang ani logi bo himjago pipe bai tari di hinui go twi kwbang klai nai gonaisi hinui nosto ongnaisi hinui haibano ang ririkha tabuk bahaijak naina phaijak ta kiki rijak ta norok no phunuk gana kisa omo hayung thangkha omo tornai ta khana khe pura misiui rikha ta hingke balti bai khe lunani hingke belai khe kosto ongmo bagui nai doina rok bo achaikha mulai achaikha o jaga tabuk khe mwkhwtwng rok twilubai phaikha hingke sarik ni toma misi songno nangya
maimi kusang tongo diporo salia mai khuya hangke ba phungni maisa manse 10 rok baji kha hangke diporo tei mai salia thui tong hangke ba tabo bonang maimi rok muthungui risinai muino muthungui risinai maino muthungui risinai no salai tong sinai hingke tei maimi rok songna nanglia ta hingke noro ani video no poilong samung paithakjak nai tongmani bagui belai kheno hambai tei subscribe khaikorok hingke subscribe khai di।